Iawn, wel, trowch gyda fi i Luc penod 8, os oes Beibl gyda chi, bydde hynny'n help mawr. Bob tro wrth gwrs, yn ôl yr arfer. Heddi te, dyn ni yn parhau yn Luc, a mae'n bwysig cael ein atgoffa o beth sydd wedi mynd o'n blaen ni wrthnos diwetha, os nag o'ch chi yma, neu os ydych chi'n anghofus, fel fi. Dameg yr heiwr oedd gyda ni wrthnos diwetha, os chi'n cofio. A gwraidd y neges y fyna oedd fod y tir da yn galon sydd yn dal gafael yn yr Efengyl ac yn dyfalbarhau yn yr Efengyl. Nid jyst rhywun sydd yn gwrando, ond rhywun sydd yn dyfalbarhau. Mae hwnna'n bwysig wrth i ni ddod i weld beth mae Iesu yn parhau i ddweud bore yma. Cwestiwn cyntaf sydd gen i ar ein cyfer ni bore yma yw, ydy goleuni Crist yn cael ei amlygu yno ni a trwon ni? Ydy goleuni Iesu Grist yn cael ei amlygu ynddo ni a trwyddo ni? Be mae Iesu'n dweud fan hyn yw fod neb yn cynnig canwyll ac yna'n cuddio'r ganwyll dan lester neu wedyn ni rhyw fath o bowlen, neu yn rhoi y ganwyll yna o dan wely. Nawr mae llun lan, dyna'r math o ganhwyllau oedd gyda chi ar y pryd, rhyw fath o bowlen fach syml wedi cael ei pinsio ar y top, oedd y wic fyna ar y top, a bydde olew yn y bowlen. A bydde rhywun yn cynnu hwnna, a bydde fe ddim yn rhoi lot fawr o olew i chi, ond yn sicr, fi'n gobeithio bod chi'n gallu dychmygu beth bydde'n digwydd os byddech chi'n rhoi powlen ar ben hwnna. Beth bydde'n digwydd os byddech chi'n rhoi powlen ar ben y ganwyll yna? Bydde fe'n diffodd. Bydde dim golau gyda chi, ond yn fwy pwysig na hynny, bydde fe'n diffodd. Yn yr un ffordd, i ni'n meddwl am lai gwelyau yn wahanol i beth oedd gyda nhw ar y pryd. Bydde nhw'n cysgu ar rhyw fath o fatrys ar y llawr. Ac felly, os chi'n rhoi o dan y gwely, beth mae'n golygu yw dychmygwch fatrys ar y llawr, a chi'n rhoi o dan y matrys. Unwaith eto, bydde'r golau yn diffodd, bydde dim golau gyda chi. A mae hwnna'n bwysig yn y darlun, oherwydd pwrpas y darlun yw i esbonio i ni, os ych chi'n cynnig canwyll ac yn gwneud hynny gyda ge, bydde dim golau gyda chi, bydde dim pwrpas i gynnu'r ganwyll yn y lle cyntaf. Mae'n bwysig gofyn y cwestiwn, pam fod y ganwyll wedi cael ei gynnau yn y lle cyntaf felly? Beth yw pwrpas y ganwyll? A'i pwrpas cynnig canwyll yw mwyn ei ddiffodd? Wel na. Nid cynnig canwyll i chi mwyn gosod o dan bowlen, neu mwyn rhoi dan wely. Beth yw'r pwrpas? Mwyn goleio yr ystafell. A mae dau bwrpas i hynny. I'r person sydd gyda'r ganwyll i ddechrau, mae nhw wedyn yn byw yn diogelwch y goleuni, ac yn gallu mwynhau'r hyn mae'r goleuni yn rhoi i ni. Fi'n siŵr bod chi gyd wedi deffro yn y nos, heb ole ar ddiwrnod tywyll yn y geia, a wedi trial ymbalfalu o gwmpas a bwrwch troed ar waelod y gwely neu ar y drws ac yn y blaen. Chi'n gwybod beth mae fel. Chi'n trial teimlo'ch ffordd o gwmpas a chi'n aml yn cael los yn gwneud hynny. Wel, y syniad tu ôl fan hyn, y goleuni, yw fod e'n dod â diogelwch a mwynhad i ni o'r hyn sydd o'n cwmpas ni'r hyn sydd i weld. Mae'n goleio ein bywydau ni. Ond wrth gwrs, felly, os ych chi'n diffodd y golau, does dim diogelwch, does dim mwynhad. Y pwrpas fan hyn hefyd, yn ôl yr arglwydd Iesu, yn yr adnod yw, ar gan hwyllbren y dodir hi, mwyn i'r rhai sy'n dod i mewn weld ei goleuni. So dyw'r golau ddim just ein mwyn ni. Mae'n dweud fod y golau yw gynnau fel fod y rhai sy'n dod i mewn yn gweld y goleuni. A felly mae yna bwrpas arall hefyd, mae mwyn y rhai sy'n dod i mewn. Mewn un ystyr, mae yna ddau bwrpas, ond yr un math o bwrpas sydd tu ôl i'r ddau wrth gwrs, fel bod pobl yn cael gweld a mwynhau. Fel bod pobl yn cael ymwybyddiaeth o'r hyn sydd o'i cwmpas nhw. Mae Paul yn dweud hyn yn ail Corinthiaid 4, adnod 6, yn sôn nawr am yr hyn mae'r Efengyl wedi gyflawni yn ein calonnau ni.
oherwydd y Duw a ddywedodd llewyrched goleuni o'r tywyllwch a lewyrchodd yn ein calonnau i roi i ni oleunu'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Beth mae'n dweud fyna yw fod Iesu wedi disgleirio gwybodaeth am ogoniant Duw yn ein calonnau ni drwy'r Efengyl. I ni wedi dod i weld gogoniant Iesu Grist drwy'r Efengyl, drwy adnabyddiaeth o Iesu. Yr un darlun sydd gyda chi yn Ioan 1, fod y gair wedi dod yn gnawd a preswylio yn ein plith. Ond beth oedd y gair? Y gair goleuni ydoedd yn y tywyllwch. Mae'r goleuni wedi dod i fewn i fyd o dywyllwch a wedi disgleirio gogoniant Crist i'n byd ni. Mae'r gogoniant yma wedi cael ei ddisgleirio yn ein calonnau ni. A felly'r peth cyntaf ni'n llawenhau amdano yw fod fod gwybodaeth o ogoniant Crist wedi cael ei amlygu i ni. Ein bod ni wedi cael dod i weld hyfrydwch, rhyfeddod, mawredd Crist Iesu. Ein bod ni wedi dod i brofi'r goleuni yma, bod wedi goleio ein meddyliau yn calonnau ni i wirionedd a reality Crist a'i Efengyl. Ydyn ni'n llawenhau? Ydyn ni'n ymhyfrydu ein bod ni wedi profi'r goleuni yma, y gogoniant yma, yn gyntaf? Ydyn ni'n ymhyfrydu ein bod ni wedi cael ein goleio? Ond yn ail, wrth gwrs, mae'n mynd mlaen i ddweud, a mae llun gyda fi fi'n credu ar y sgrin hefyd o'r ganwyllbren yma. Ein bod ni i osod y golau neu'r ganwyll ar ganhwyllbren. Hynny yw ein bod ni i ddyrchafu y goleuni yma, i godi'r goleuni lan, nid i ddiffodd y goleuni. Ein mwynhad ni, ac mwynhad, ac mwyn goleio meddyliau calonnau eraill hefyd. A wnaethon ni weld rhywfaint o hyn pan wnaethon ni trwy Eseia. Yn Eseia 60, i ni'n clywed y geiriau yma, adnodau 1 i 3. Cod llewyrcha, oherwydd daeth dy oleuni, llewyrchodd gogoniant yr arglwydd arnat, bod tywyllwch yn gorchuddio'r ddaear, a'r fagfi dros y bobloedd. Bydd yr arglwydd yn llewyrchu arnat ti, a gwelir ei ogoniant arnat. Fe ddaw'r cenhedloedd at dy oleuni, a brenhinoedd at ddisgleirdeb dy wawr. Y darlun fyna oedd fod gogoniant Duw yn mynd i gael ei ddisgleirio ar Jerusalem, a fod y cenhedloedd yn mynd i weld mor arbennig oedd nid pobl Jerusalem, ond Duw pobl Jerusalem. Maen nhw'n cael ei denu at y goleuni, at y gogoniant yma, wrth i'r arglwydd ymwneud â nhw. A dyna'r darlun sydd gyda ni, a'r un pwrpas fan hyn i'r goleuni yma. Fod yr arglwydd wedi'n hachub ni a wedi disgleirio ei ogoniant arno ni, nid yn unig mwyn i ni gael ei weld ond nawr mwyn i ni fod yn ddrych i'w ogoniant ymhlith pobl sydd yn ddall, ymhlith pobl sydd mewn tywyllwch, mwyn iddyn nhw gael ei denu i mewn. A sut mae hynny'n digwydd? Wrth i ni ddyrchafu Iesu, nid ei guddio. Wrth i ni ddyrchafu'r Efengyl, nid roi o dan fatres neu bowlen. Bwriad Duw oedd bod e'n mynd i ddefnyddio ei eglwys i ddisgleirio ei ogoniant. Mae'n bwysig cofio, nid ni sydd yn arbennig, fel nid pobl Jerusalem oedd yn arbennig, ond Duw sydd yn arbennig. Ond mae'r ffaith fod e nawr yn preswylio yn ein calonnau ni, fod e nawr yn trawsnewid ein bywydau ni yn erth yr ysbryd, yn golygu ein bod ni'n dod yn ddrych i ogoniant Iesu Grist. A'r cwestiwn mawr yw, wel, dau beth mewn gwirionedd. Yn gyntaf, ydyn ni'n byw yn y goleuni yna? Yng ngoleuni adnabyddiaeth a wybodaeth o ogoniant Iesu Grist. Ydyn ni'n byw yn y goleuni? A'r ail gwestiwn yw, ydyn ni'n amlygu'r gogoniant yna i eraill? Ydy'n bywydau ni mewn geiriau eraill
yn fywydau sydd yn dymuno dyrchafu goleuni Iesu Grist, fel canhwyllbren. Neu ydyn ni yn rhai sydd yn gosod powlen ar ei bennau. Mae'n mynd mlaen i esbonio, os i ni'n gwneud hynny, wrth gwrs bydd e'n diffodd. Mae Iesu yn dweud yn Mathew 5:14 i 16 yn y bregaeth ar y mynydd. Chi yw goleuni'r byd, chi'n gwybod yr adnodau, ond mae'n nodi ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn, ac nid oes neb yn goleuo canwyll ac yn ei roi dan lester, ond yn hytrach ar gan hwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly boed eich goleuni chithau lewyrchu ger bron eraint, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi, hynny yw tystiolaeth o waith Crist ynddo chi, a gogonefu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Sut fath o job i ni'n gwneud? Yn disgleirio, llewyrchu goleuni Crist. Mae hwnna'n gwestiwn i ni yn ein calonnau. A mae'n bwysig nodi wrth gwrs, mae yn nerth yr ysbryd i ni'n gwneud hynny. Ond mae modd i ni i fod eisiau cuddio'r goleuni yna. Mae temtasiwn i ni fod eisiau cuddio'r goleuni yna. A mae eisiau ni fod yn wyliadwrus a gofyn i'r arglwydd i amlygu ni os oes elfennau o'n bywydau ni lle ni yn cuddio hwnna. Achos mae gwaith Crist yn ein calonnau ni yn dod â cwestiynau anodd, nag yw e, yn y reality. Os yw pobl yn gweld ein bod ni'n wahanol, os yw pobl yn gweld ein bod ni'n byw bywydau sydd yn disgleirio gogoniant Iesu Grist, maen nhw'n mynd i ddechrau gofyn cwestiynau i ni. A weithiau, os y'n ni'n onest, i ni ddim eisiau wynebu'r cwestiynau yna. Mae'n galed, mae'n anodd. Byddai well dyn ni bod ni'n cael tawelwch i fyw bywyd i'n hunain. I ni eisiau mwynhau y goleuni i'n hunain, ond i ni ddim eisiau'r hasl falle o fod pobl eraill yn gofyn i ni. Eisiau ni fod mor wyliadwrus ein bod ni ddim yn diffodd y goleuni neu'n ceisio cuddio y goleuni. Ond y cwestiwn mawr oedd wedi herio fi oedd, wel, pan mae pobl yn edrych ar fy mywyd i, beth maen nhw'n gweld? Beth maen nhw'n gweld? Ydyn nhw'n gweld rhywbeth o waith Crist, o goniant Crist? Nid oherwydd fi, ond oherwydd fod yr arglwydd ar waith yno fi. A mae hwnna'n her enfawr, nag yw e. Os ydyn nhw'n gweld fi, a bod fi'n ymhyfrydu yn fy hunan ac yn dyrchafu fy hunan, neu'n dyrchafu unrhyw beth ond am Iesu Grist, mae problem gyda fi. Mae problem gyda fi. Fy ymffrost i a fy ngobaith i yn unig yw Iesu Grist. Dim byd arall. Ac felly, gai ofyn y cwestiwn eto, pan mae pobl yn edrych ar dy fywyd di, beth maen nhw'n gweld, neu pwy maen nhw'n gweld? Ydyn nhw'n gweld Crist a'i ogoniant? Ydyn nhw'n gweld ôl gras Crist ar eich bywyd chi? Ydyn nhw'n gweld gwaith yr ysbryd yn eich bywyd chi? Mwyn iddyn nhw, fel mae Iesu'n dweud, wrth iddyn nhw weld eich gweithredoedd da, sydd yn nerth yr ysbryd, yn gogonefu Duw. Pwy neu beth yw ein ymffrost ni? Nawr mae Iesu'n mynd mlaen i ddweud, mae yna fydd yn mynd i ddod lle fydd pob peth sydd nawr yn guddiedig yn mynd i gael ei amlygu. Adnod 17. Oherwydd nid oes dim yn guddiedig na ddawn amlwg, na dim dan gêl na cheir ei wybod ac na ddaw i'r amlwg. Y gwir yw, mae cynnig dyn ni nawr i fyw bywyd yn y goleuni gwirionedd Crist a'i efengil. A mae'n werth gwneud e nawr, dan sylweddoli, cofiwch, mae yna fydd yn mynd i ddod pan fydd pob peth yn dod i'r goleuni, beth bynnag. Does dim cuddio yn y goleuni, does dim cuddio yn ein pechod ni, neu yn ein bywydau eraill ni, os oes rhyw gornel yn bywyd ni'n cuddio, mi fydd popeth yn cael ei amlygu un dydd. A mae hwnna'n bwysig bod ni'n chwilio ein calonnau wedyn, nag yw e? Chi'n cofio beth nath Adda ag Efa, y peth cyntaf wnaethon nhw ar ôl pechu? Cuddio. Cuddio.
dyna ein natur ni. Pan ni'n pechu, i ni eisiau cuddio. Cuddio oddi wrth yr arglwydd a trial cuddio ein bryntni ni. Ond yng Nghrist mae gyda ni'r gwahoddiad i ddod â'r cyfan i'r wyneb, dod â'r cyfan i'r amlwg, cyffesu pob pechod, ger bron yr arglwydd a gwybod y bydd e'n glanhau. A byw yn y glendid yna, parhau i fyw nawr, nid yn cuddio elfennau yn bywydau ni, ond dod â popeth i'r amlwg. I fyw nawr yng ngoleuni gwirionedd yr Efengyl. Mae hwnna'n her enfawr yn ein dydd ni. Mewn cyd-destun lle mae'n dorcalonus, ond mae yna lot o Gristnogion i ni'n dod i ddarganfod sydd yn honni bod nhw'n Gristnogion, beth bynnag mae hwnna rhwngthyn nhw ar arglwydd, ond i ni'n dod i weld mae yna gorneli o'i bywydau nhw sydd wedi bod yn y tywyllwch drwy'r amser. A mae yna bobl, maen nhw'n cael eu darganfod i fod wedi bod yn byw yn y tywyllwch, nid yn y goleuni. Mae'n bwysig deall, nid dweud fan hyn, mae Iesu Grist, mae rhaid i chi fod yn gwbl ddibechod, mae rhaid i chi fod yn gwbl, lan yn yr ystyr bod chi byth yn pechu eto. I ni'n gwybod mae gyda ni natur bechadurus, i ni'n mynd i syrthio i bechod. Beth i ni ddim yn gwneud yw byw yn y tywyllwch yna mwyach. I ni'n byw mewn goleuni gwirionedd yr Efengyl, ac felly pan i ni'n syrthio, i ni'n cyffesu, i ni'n cydnabod, i ni'n dod am faddeuant, i ni'n edifarhau, ac i ni'n troi yn ôl ffordd yr arglwydd. Ac yn ddiddorol, mae'n dweud yn adnod 18, ystyriwch gan hynny sut yr ydych yn gwrando, oherwydd i'r sawl y mae ganddo yr rhoir. Ac oddi ar y sawl nad oes ganddo, y cymerir hyd yn oed hynny y mae ef yn tybio fod ganddo. Yn Marc 4, mae yna yr un cyfri o'r darn yma, mae yna chydig bach o wybodaeth ychwanegol yn Marc 4:24. Lle mae Iesu'n dweud, ystyriwch yr hyn a glywch, ar mesur yr howch, yr hoir i chithau, a'r rhagor a'r oer i chi, oherwydd i'r sawl y mae ganddo yr hoir. Be mae'n golygu fyna yw, fel dyn ni'n rhoi, bydd yr arglwydd Iesu'n rhoi yn ôl i ni a mwy. Y mwyaf i ni'n amlygu o ogoniant Iesu Grist, y mwyaf o'i ogoniant a gwirionedd a realiti'r Efengyl byddwn ni'n profi. Fel arfer yn ôl safon y byd, y mwyaf ni'n rhoi mas y lleia sydd gyda ni. Os i fi'n rhoi arian bant, mae llai o arian gyda fi. Ond pan mae'n dod at yr Efengyl a profiad o ogoniant Iesu Grist, a mawredd Iesu Grist, a person Iesu Grist, y mwyaf i ni'n datgan, y mwyaf i ni'n rhoi, y mwyaf i ni'n cael yn ôl. A mae'n wir. Mae'n wir. Y mwyaf i chi'n datgan o Grist, a'i Efengyl, a'i ogoniant, fi'n gaddo i chi, y mwyaf newch chi brofi fe. Y mwyaf newch chi brofi yr ymwybyddiaeth yna yn ôl. Ond mae yna rybydd hefyd fyna, os chi'n sylwi, dyw e ddim yn dweud byddai'n cymryd i ffwrdd y goleuni sydd ganddo chi. Be mae'n dweud yw, ar sawl nad oes ganddo, y cymerir hyd yn oed hynny y mae ef yn tybio ei fod ganddo. Does dim ganddo fe yr hyn mae'n meddwl sydd ganddo fe yn y lle cyntaf. Na'r pwynt fyna. Falle bod chi'n meddwl bod gyda chi rhywbeth, ond os ych chi'n cadw fe i chi'ch hunan, sdim gyda chi fe yn y lle cyntaf, mae Iesu'n dweud. Beth mae'n golygu yw, mae ffydd lle ni'n cadw fe'n hunan ddim yn wir ffydd. Mae ffydd wrth natur yn ffydd sydd yn gorfod cael ei ddatgan. Mae gogoniant sydd yn cael ei amlygu ni yn ogoniant sydd yn gorfod cael ei amlygu eraill. Fel oedd Iesu'n dweud, chi yw goleuni'r byd, ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn. Allwch chi ddim. Dyw e ddim yn dweud dylsech chi ddim, mae'n dweud allwch chi ddim. Mae'n mynd yn erbyn y pwrpas. Yn yr un ffordd, allwch chi ddim rhoi canwyll wedi ei gynnau o dan fatres. Fydd ddim gyda chi canwyll wedi ei gynnau wedyn. Y pwynt fan hyn yw, os yw'r arglwydd ar waith yno ni, mi fydd yn amlygu
ei ogoniant ynddo ni a trwyddo ni. Os nag oes gogoniant yn cael ei amlygu yn ein bywydau ni, does dim ffydd mewn gwirionedd gyda ni yn y lle cyntaf. Mae'n rhywbeth i ni'n tybio sydd ganddo ni, a dyw e ddim gyda ni go iawn. A mae hwnna'n her nag yw e. Mae hwnna'n her enfawr. Y pethau ni'n meddwl falle sydd gyda ni, dyw e ddim yn wirioneddol os felly bydd yr arglwydd yn cymryd i ffwrdd yr hyn mae'n tybio sydd ganddo. Yn ola, mae Iesu yn cymhwyso mewn ffordd digon rhyfedd mewn un ystyr yr hyn mae'n newydd i ddweud. Daeth ei fam a'i adnod 19 i 21. Daeth ei fam a'i frodyr i edrych amdano, ond ni allent gyrraedd ato o achos y dyrfa. Hysbyswyd ef, y mae dy fam a throdyr yn sefyll tu allan ac yn dymuno dy weld. Atebodd yntau hwy, fy mam a'n brodyr i yw'r rhai sy'n gwrando ar air Duw ac yn ei weithredu. Beth sy'n digwydd fan hyn yn syml yw mae brodyr a mam Iesu'n dod a mae'r dyrfa'n fawr, dyn nhw'n methu cyrraedd, maen nhw'n hala rhywun i dweud, un eisiau cael dy sylw di Iesu. Ac mae rhywun yn dod ac yn dweud hynny wrtho fe, a mae Iesu'n dweud, fy mam a'n brodyr i yw'r rhain sy'n gwrando ar air Duw ac yn ei weithredu. Nawr, beth dyw Iesu ddim yn dweud fan hyn yw, fel petai yn trial disowno ei deulu ei hunan. Dyw e ddim yn trial dweud, dyw nhw ddim yn deulu i fi. Nid dyna beth mae'n trio dweud o gwbl. Mae'n defnyddio hwn fel cyfle i ddysgu rhywbeth iddyn nhw, i'r dyrfa. A beth mae eisiau iddyn nhw ddysgu te? Wel, beth yw ystyr perthyn i'r arglwydd Iesu mewn gwirionedd? Beth mae'n golygu i berthyn i'r arglwydd Iesu? Wel, rhai sydd yn gwrando ar air Duw, mae hwn yn mynd nôl eto nawr i ddameg yr heiwr, a'r hyn mae'n dweud yn y darn am oleuni dan Lester mewn un ystyr, gwrando ar air Duw ac yn ei weithredu. Mae ffydd ar waith. Mae ffydd yn rhywbeth byw. Mae ffydd yn rhywbeth sydd yn gorfod wrth natur arwain at weithredoedd. Does dim y fath beth a ffydd heb weithredoedd. Mae'r un peth y beth mae Iago yn dweud. Mae ffydd heb weithredoedd yn farw. A felly'r her i ni yw a oes tystiolaeth o ffydd byw yn ein calonnau ni, ond hefyd clod i'r arglwydd fod drwy ffydd, trwy achubiaeth, drwy Iesu Grist, fel byddwn ni'n dathlu mewn munud, yn gallu effeithio newid mewn calonnau. Yn gallu trwy ddisgleirio goleuni ei ogoniant arno ni ac ynddo ni, yn gallu trawsnewid calonnau fel ein bod ni yn amlygu gogoniant Iesu Grist i eraill. Na chi fraint yw bod ni'n cael dod yn ganhwyllbren sydd yn dal lan goleuni Iesu Grist. Bod ni'n gallu pwyntio eraill at yr un sydd wedi effeithio newid yno ni. Na chi fendith yw hwnna, na chi fraint yw hynny. Dyna eich pwrpas chi, dyna fy mhwrpas i. Chi yw goleuni'r byd. Na chi fraint yw bod ni wedi cael ein tynnu o'r tywyllwch i fod yn oleuni. Chi bod weithiau mae Satan yn gallu gwneud i ni deimlo fel bod e'n faich arno ni, ein bod ni wedi cael ein hachub. Fel bod e'n faich arno ni. Na, roedden ni'n farw yn ein camweddau. Roedden ni yn y tywyllwch, yn ymbalfalu yn ein pechod. A mae'r arglwydd wedi dod yn ni i brofi goleuni ei gariad a'i ogoniant. Peidiwch â syrthio i'r celwydd o feddwl ein bod ni wedi cael ein beichio gyda achubiaeth a gyda'r fraint o fod yn llys genhadon i Iesu Grist. Na chi fraint yw ein bod ni'n cael bod yn oleuni'r byd. Gweddiwch y byddwn ni'n disgleirio ei ogoniant, fel y dylen ni. Gweddiwch y byddwn ni'n rhai sydd yn dyrchafu Iesu Grist a'i efengyl. A fe yn unig, mae fe'n unig fydd ein ymffrost ni. Er mwyn ei enw. Amen.